amehlo am ndiyawubona umlambo womthatha, ndiyawubona umthathi phezu komlambo, uginye intlungu womthi othi usakugqwathulwa yimbabala endaweni yokumamela nokuvilithe usuku ligushe wakhe ngaphakathi kwalo amaqonya okuphilisa. Ndiyayibona intaba yeqonya kwedini, ndiyayibona intaba omkhonkotho apho kwedini amazwi oqhuzula, apha amazwi ongemntu, apha amazwi omanquku ahlokoma khona, ahlokoma phezu kwemilanjana, ahlokoma phakathi kwamahlathi. Ewe lihlumile ithupha ezintlanjeni, watyatyamba wathamba umkhiwane, sabona izinto kwanga kungalunga, safuna ilizwi elingathethi bentwibenye, sakhumbula ngemihla yakudala-dala, sakhumbula imihla kaneno kwedini apho besakuhlanganisa amantombazana phezu komfula, awahlambe ngentololwana, agqame esizweni abonwe ngamasoka, ziqukuqele iinkomo ezimibalabala, zingene phakathi kweentlanti neentango zamadoda, amadoda ahlume azala abantwana. Kungandi ngathi udubula umsintsi kwedini, ibonakele ingcungu, thina mathola zazi intonga, silinde ukukhala kukaphezu komkhono. Memeza ke kuba wena lokhunyu ulinikiwe, xelela abantwana besisizwe babuye ezintabeni, babuye kuzingeleni, kunyathelwe phantsi zagweba, kukhangelwe ezintilini zalo mhlaba, kwakhiwe kuzo imbewu zokondla abantu kwilizwe elizayo. Ngoba kaloku kukhona ilizwe esilibonayo thina, asikaveli silibone, kodwa umsi neentuthwana zawo siyaziva, siyazirogola kaloku thina. Kazi ngobani na ke abaya kuhamba bayokufika kweli lizwe? Kazi ngobani ke abaya kukhokela abantu kwelo lizwe? Asikafike Kanana, ngathi Kanani semgama, lana mazwi, lana manyathelo ngawokujonga kwimifula yempumelelo.